Mu nkhalango za ku Malawi ndi mayiko ena ozungulira, makamaka amene ndingatchule kuti sub-Saharan countries kuchoka ku Central Africa kumatsika kumunsi, kuli njoka imene ili yoopsa kwambiri. Mwina anthu ambiri mukuyidziwa, komano simukuyidziwa bwinobwino zichitochito zake. Njokayi ndi yokupha, ndipo pa chizungu mwina tingene kuti a legend, a killer and a survivor, the black mamba. And muchizungu anthu ena amatchula kuti the deadliest snake in Africa. Kodi nkhani za black mamba timamva kuti ndi yoopsa, kodi njokayi ndi yoopsa ndi mmene amafotokozeramu? Tsono tsiku la lero tifotokoza bwinobwino china chilichonse choti mudziwe zokhuza black mamba, and trust me, njokayi simudzayionanso mmene mmayionera mukamva zimene zili mvidiyoyi. Chinthu choyambirira ndikhale straight to the records. Black mamba imatchedwa kuti black mamba chifukwa chokuti sikuti ndi ya black ayi, and in fact njoka ya black mamba sikhala ya black. Mtundu wa black mamba umakhala phulusa kapena kuti khaki brown, phulusa grey kapena kuti olive. Olive ndi kamtundu kamene kamapitirako ku gold choncho koma si gold. Komano chimene chimapereka dzina la black mamba simaonekedwe ake ayi, komano mkamwa mwake. Mkamwa mwa black mamba ndi mwa black weniweni, kuda ngati imfa yeniyeni. And njokayi imakula 4 to 5 meters, of which magalimoto ambiri sangafikire, makamaka ang'onoang'onowa. Magalimoto ambiri achepa 4 to 5 meters. Tikakamba za 5 meters ndekuti pa traditional measurement ya 1 meter ndekuti mkono wathu chonchi apa, kuchoka apa ndi 1 meter. Ndiye muwerenge maipapo 1 2 3 4 mpaka 5. Ndekuti tikatengera lumu imene ndili ineyi ndekuti it might be corner to corner, koma sikuti nthawi zonse imakhala yayikulu chonchi, komano kawirikawiri ndi 1 meter, 1.5, 2 meters. So kumeneko mwina ndi just records kuti imakula choncho. Komanso china chimene chimayipanga njoka kuti ikhale yoopsa ndi kuthamanga liwiro lake mmene imayendera. Ndi imodzi mwa njoka imene zimathamanga kwambiri. Chizungu chake tinganene kuti one of the fastest snakes in the world. Imafika pa speed ya 20 kilometers per hour, which is average human being, anthu amene timati akuthamanga kathamangidwe kawo ndi kamene koko. So imagine a creature that big, chilombo choopsa choncho, andiso kumathamanga choncho. Mtundu wakuti ambiri ife sitingafike tikamathamanga bear. So let's talk about malo amene imakhala black mamba. Black mamba imapanga prefer malo amene ali a dry, mwina kumiyala, kuma woodlands kumeko komanso grasslands. Black mamba simungayipeze mu nkhalango ija, nkhalango imene tingayenene kuti yonyowa, rainforest, sitingayipeze kumenekoko. Mwina ndipereke chitsanzo chiti black mamba it's rare kuti uyipeze nkhalango zimene zili deep mu Mulanje mountain zija, zimene kumakhala madzi 24/7. Black mamba sungayipeze menemo. Black mamba imapanga prefer malo amene ali owumirako, makamaka malo amene dzuwa limawomba bwino, andiso malo amene ingapange hunt bwinobwino. Tsono imapanga hunt chani black mamba? Black mamba imakonda panga hunt achule, makoswe, nde kawirikawiri kwathu kuno imakonda kukhala m'maenje, mwina achiswe aja, mitengo yokuti inaboka, kapena ma abandoned houses. Makamaka so ku construction site kumati tikumanga ndi katundu limango musi yakonko, imakonda malo ngati amenewo. Mukakhala kumuzi kuja nyumba mmene malo amene timakonda kuyika makasu, malo ake ngati amenewo. So despite the fact kuti njoka ndi yoopsa kwambiri, komano pali chinthu ichi chimene black mamba siyipanga. Black mamba imawapewa anthu at all cost. Mumvesese chinthu chimenechi. Ndi njoka zambiri komanso black mamba yenkulule. Njoka kawirikawiri they don't go for people, sizipita kwa anthu ayi kuti kumuchalira munthu, chifukwa imazoti munthu ndi wankulu, njoka singamudye munthu, nde iyo imangoluma. So tikakumana ndi black mamba
ndikuti timakhala talowa malo ake mwangozi makamaka mukakhala mtchire muja ndikuti ndi una pafupi ndikuti tithakumana nayo easily. Mukakhala m'munda ndikuti mwina pali mphanga ina yake yachiswe kapena kuli mphanga kumwala kwina kwake kuti malowa kumenekoko, so pamenepo tithakumana nayo. So let's talk about poison wake, venom wake komanso science ya black mamba ikuti chani. So chinthu chimene chimapangitsa kuti black mamba ikhale yoopsa ndi poison ameneyoyo, venom. Yeah, so tizisiyanitsa pakati pa poison ndi venom chifukwa ndikutchula poison chifukwa choti amalawi tinazolowera poison, komano chinthu chimene umati ukachidya nkumwalira ndi poison, koma chinthucho chikakuluma iweyo nkumwalira ndi venom. So njoka sizikhala ndi poison, lero mudziwe njoka zimakhala ndi venom, chimodzimodzi phererere amakhala ndi venom, sakhala ndi poison. Koma chinthucho bowa ndamene amakhala ndi poison chifukwa bowa uja ukamudya umwalira iweyo, makamaka bowa wake wosadya uja. So venom wa black mamba amatchedwa kuti neurotoxic, meaning kuti amapanga attack nervous system yathu. So within 30 minutes ikazikangotha mphindi 30 pamene black mamba yatiluma, ma symptoms amene amapanga appear makamaka it's blurred vision, maso athu akusaona bwinobwino, slurred speech, kuyankhula kumativuta, komanso timakhala ndi mavuto pa nkhani ya kapumidwe imene muchizungu tingane kuti difficulty in breathing, komanso munthu umalumala kumene ukakhala zokuti antivenom sunampeze ndiye kuti utha kumwalira m'maola 5 mpaka m'maola 16 zingotengera kuti yakupanga inject venom mochuluka bwanji komanso chitetezo nthupi chili chokwera bwanji. So chinthu chopsa kwambiri pa black mamba imene ndicho kuti kukuluma kamodzi imapanga deliver 100 to 400 milligrams ya venom ameneyo. So it's venom amene angaphe munthu ndi 15 milligrams, komano black mamba imatulusa 100 to 400. Just imagine zimene zotanthauza kuti venom amene imatulusa black mamba pomuluma munthu kamodzi antha kupha anthu 15 mpaka na 20, not ana akuluakulu, anthu okhwima bwinobwino amphamvu zawo. Chimene chimaopseza tu black mamba ndi chimenecho. So despite kuti timaiopa njokayi, komano black mamba siluma anthu pofuna kuti idye. Black mamba imapanga hunt zinthu ting'ono makamaka mbewa, timati chani, nyenga, mbalame, zinthu zake ngati meti. Ikakhala nkhuku itha kudya makamaka nkhuku zake zing'ono anapiyewa. Ndiye chinthu chinanso black mamba imapanga strike ndi precision, ntanthauza kuti ili ndi target kwambiri pofuna kuluma munthu kapena kuluma chinthu. Ndiye precision imeneyi ikutanthauza kuti pamene yapanga target kupanga strike, venom wake amagwira ntchito almost pompo. So zimasiyana ndi ma constrictors kapena kuti njoka zimene zimati zikapeza chinthu zimafuna zichifinye mpaka chife ngati nsato. Black mamba ayisa nthawi zimenezozo. Black mamba imati ikangochiluma chinthu chokuti chidye, ngati ali khosoja kungomuluma imangodikira pompo. Khosoja sangayendenso a minute, amakhala kuti ali down, then imapita kukammeza yese. Black mamba anthu ena amakamba za mamithi ena kuti itha kuthamangitsa munthu mtunda wautali. Njoka zambiri sizili choncho, and njoka zambiri zimati kungokuthamangitsa apo ndi apo basi zakusiya. And chinthu china amati black mamba ili ndi venom amene ali wamphamvu dziko lonse lapansi. Venom wamphamvu pa dziko lonse lapansi amatha kuchokera mu njoka ngati inland taipan or king cobra, komano black mamba venom wake si wamphamvu kwambiri. So chimene tanena kuti chimapanga black mamba kukhala yoopsa ndi amount wa venom amene akupanga deliver makamaka tinanena kuti it's 100 to 400 milligrams of venom. Komanso chinthu china chimapangisa kuti black mamba ikhale yoopsa ndi speed pa nthawi imene kupanga attack. Unlike makoswe
unlike kani amphaka amene ali ndi ma reflexes achangu kwambiri kusiyana ndi anthu amatha kuidodja black mamba. Komano munthu iweyo thupi lathu ndi lalikulu, ndizovuta kuti pamene kuti panga strike tayawandikira tithawise mwendo. Kawirikawiri timaona so mwina yatituma kale kumangoona ngati kenakaye kangoti kala hayi ndithu kudabwa 2-3 minutes munthu ukublaka uli pasi. Ndeno chofunikira makamaka pamene takumana ndi njokazi makamaka kumamidzi kumene njokazi zili common ndichokuti tiyeni tichepetse pamene tayiona njoka ikupanga zake kupanga zoyipa, unless muli sure kuti tiyikwanisa kapena ndi yaying'ono kuti tiyikwanisa ndiye pangani za iyoyo. Komano kapena kuti mwina ili nyumba ndiye mufuna muzitetezere, pangani zimenezozo. And tikakhala tikuona tikuyenda usiku ndi bwino kuti tiziyenda ndi matochi chifukwa njokazi zimatipanga strike kawirikawiri pamene taziponda. And njoka imati ikaona munthu they try to escape, zimene kutanthauza kuti sizifuna zokuti tilimbane nazo, izo zimafuna zithawe. So ngati mwayiona imodzi musayithamangire kuthamangira kumene ikupita kapena mupange zokuti mumenyane nayo. Ndiponso musakhale ndi phuma, musakhale ndi panic, mukhale odekha and muzibwerera mbuyo pang'ono. Ngati mukuona kuti mwayitchingira mwina njira ikutuluka mwina pa khomo panu, ingoyipasani mpata njoka ituluke mwamtendere. Kumbukirani kuti moyo wanu ndofunikira kwambiri kusiyana kuzipanga prove kuti inuyo mumatha, kuti inuyo ndinu adolo mumapha njoka. It doesn't go like that. Ngati mulibe ukadaulo opanga handle njoka, ndi bwino kuti mukayiona black mamba imeneyi chonde isiyeni ipange zake, nanunso pangani zanu. Ngati muli m'munda muyesere kuyithawisa chapatali koma osati muyiwandikire, zimenezo zizakupangisani kuti njoka ikulume. So the black mamba nickname yake tunali feared as the Africa's deadliest snake, ndi yamphamvu, yachangu komanso yoopsa and ndiyokongola sanamizani. Ka black kajeneyo kamandisangalatsa paja tikunena kuti sikhala black the whole body, it's kawirikawiri black ndi nkamwa. And mukakumana nayo ya black is just a mutation and sipanga za munthu, imangopanga zoziteteza. So next time mwakumana ndi black mamba osapanga zokuti ine isiyeni ipange zake, muyipase ulemu nayonso ikupasani ulemu, muzipase ulemu, moyo wanu ndofunikira, kumbukirani. So zikomo kwambiri poonera video ya full. This is Shamina Narrates. Osayala kupanga subscribe for nkhani zina zapamwamba zophunzitsa komanso zodziwitsa. Mukhale ndi tsiku lopambana mwakoma nonse.